Ini penting tu sampaikangngi. Makkeda iyatu sempajangnge onna engka sempajang umum, yasengnge sholat sunnah hajat. Sininna hajatta, sininna niatta akkattata madeceng, sholatkan. Agi-agi, meki lo lettukangngi anakta, sempajangngi. Iyami ko meloki jokka, engka yaseng sempajang sunnah musafir. Sebenarnya musafir itu intinya juga adalah hajat, supaya selamat dalam perjalanan. Kan makkomiro. Iya ko bimbangi mamili dua, antara dua, sempajang sunnah istikharah senna. Jadi engka maneng tu, Pak. Jadi iyatu ampai Nabitta ko engka masalahna tappa sempajang napake. Iyo pu idi tappa sanro. Esso aga bilang, "Cappu arabayu, maja tu aja niola." Ih, bahaya tu, kapang taggettengngi lao monri napita kotona allonna e, batal sempajanna nasaba aurat napita. Yang kedua, ulu'na makkunraie aurat. Iya ko napake ro salisepe'na makae bello engkae renda-rendana, na de napake pallapi menre ulu'na pada antenae makko kedo-kedo, batal sempajanna, apa pitai auratna. Na syarat sahnya salat menutup aurat. Tapahanni, Bu? Perluki hati-hati, makanya aja na mabello laddo. Tapi maka, pekkoni Pak Ustaz, engkapo iya akko pita benrenne? Oh, tania ulu asenna iyaro, Bu, bulu-bulumi. Iyami ulu iyatu mabolongnge ilaleng. Iya kokki benrenna malampe, tania ulu, bulu-bulumi. Iya kene itutu manengi bulu-bulu e, Pak, namo anning itutu manetto. Itu. Makanya tapahangi. Itu. Jadi, Pak, mega tu masalah ko, Pak. Masalah. Kemudian, mega to tu nappangewangi te, iyatu sempajangnge. Iya ko sujui te kega la yolo, Ustaz? Uttue atau limae? Pak, engka tau yoloi teppa limanna nappa uttuna. Engka tau yoloi uttuna nappa limanna. Engka to ko bo'e, iya ko ibukka i bo'na ki Syekh Utsaimin, apa namanya, tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Engka makkeda mendahulukan lutut sebelum tangan. Yang selain itu bid'ah, padahal dia tidak paham. Makkeda iyaro Aisyah napau. Makkeda iyaro Nabitta biasa massempajang uttuna jolo nappa limanna. Ketika Nabi sudah mulai tua umurnya, maka Nabi mendahulukan tangannya sebelum lututnya. Apa iya ko yoloi teppa uttuna mettoi. Jaji napakei limanna supaya de natattette uttuna. Jadi iya idi tau nakennae remati, asam urat, aja lalo tapala yoloi uttuta, gimpe tu ko teppai. Makanya dahulukan tangan mattulekkeng, tidak masalah. Tapi iyaro tau magalae dahulukan lutut baru tangan. Makkeddeki makkotoro, tapi iyatu ko tau masala-sala pangattanna, Pak, maderri ko makkedde, ko maderri dena manalempu, dena namakanja keseimbanganna, maderri tu orina jolo menre nappa ulunna. Itu dena marigaga. Itu jadi tapahangi. Mesti upapahangi ki apa makkeda dena je awa sempajang, Ustaz, magai, masala-sala ni aja, dena marigaga, alaki kadera, ko meki de tulle tattonge tudangi. Dena marigaga. Rakaat pertama tettongi, sana rakaat kedua tudangi. Dena marigaga nasaba dena tulle tettonge. Kakamma imam maka lampe bacana. Cerroko. Inte-inte tuli tenre-tenre tuna makkoe. De mopa na merroko. Iyana tu alani kadera. Tatudang. Makanya magai supaya menjaga. Pa itu sempajangnge, Pak, wedding menyelamatkan diri. Iya ko tonga mattangamma sempajang, natakko engka tau jangeng, tuli maddempa tama, weddingngi lesse. Kadokko riolona liri de nakenna, ko loka koro. Lesseki lokkoro. Magai, menyelamatkan diri. Tapi iyatu ampai, Pak, saya pernah baca satu fikih, makkeda Imam Syafi'i, ketika ada ucapan di dalam sholat, baik disengaja maupun tidak, itu akan membatalkan sholat. Iya ku Imam Malik de. Sebab magai, nasepekkoni bara'na. Engka tau massempajang, nangka ula. De apo nita imangnge, aga me mupau. Meko makkeda subhanallah, makkeda imangnge, agannaro salah. Gitu. Iya, makkeda subhanallah, agannaro. Tapi ko makkeda aku, "Ula tu yawamu." Nappa itu, patsamatangako massempajang, nangka tau buta, nangka bung mate yolona. Muite makkeda buangi no bunga ya tau buta ko de goraiwi. Goraiwi, kada buttu yolomu. De na marigaga demi menyelamatkan orang. Tapi engka to tu mazhab makalelleang, okko India sumberna. Magi wakkeda makalelleang, namo mattanga massempajang, maderri to makka HP. Nakka salat. Memang. Iya ka? Iya tu ko arae madari matanga massempajang nangka anakna, lo gettangi anakna, malala lo male anakna, nappa napatetto ko sideppena, nappa sida patterru bacana. Iyo, pokok idi de nirulle sara. Magai? Karena masing-masing ulama fikih berbeda pendapat. Yang pai ko fikih, Pak, pasti berbeda ki. Aja natappangewa ko fikih. Maka engka toje tau, Pak Ustaz, massempajang makkoe, oh, engka memang. Engka to kui salio, Pak Ustaz, engka memang. Makkeda maji pi ko maddaka, engka to, engka memang to. Engka to monri tang, engka memang. Engka monri benreng, engka. Engka to mallempu bawang, engka. De namarigaga, makkeda, kega na cocok, cocok maneng. Na makkedami Nabitta, "Sallu kama raitumuni usalli," assempajako pada bateku massempajang. Biasa makko Nabitta, biasa to makko, biasa to makko, biasa to koe. Jaji biasa manamo najama to. Idi mani kega tatta. Makkuamiro. Eka makkeda mettomi Nabitta, "Sempajako pada bateku." Iyaro sahabat mitengi Nabitta mariase-riase di mana, makkeda, "Oki di mana nataro Nabitta." Biasa tui naruntu Nabitta mariawa-riawa limanna, biasa tui mallempu bawang, aja natampareng. Na biasa memang mua najama, iya ko si ada anak daka, mallempu bami makkuae. Tapi iyaro sempajang najama Nabitta ki yolona Ka'bah. De naddaka. Disaksikan sahabat. Apa itu ko to massempajang ki yolona Ka'bah, de to cukup to makkita lokko mi Ka'bah. Yopo ko ki to cukup mitai onrong sujud e. De to kajili-jili. Bismillah. Pak, engka toje tu tau massempajang, Pak, namo pala kajena teni semenetto. Lomi mala dosa. 5 menne massempajang, 2 menne maringerra, sitengnga jangngi maggosip, matanna bangkerro. Tapi de to gaga ko de, kumiro kampung no temo bela. Iya. Ini penting. Sebab magai iya gagai jama sesso. De ga caurepa kitu massempajang, iya puasa e ramalappi. Senin Kamis iya mappuasa sunna e, iyamul bidi, puasa putih, 13, 14, 15 sompona ulengnge, engka to puasa hitam, 28, 29, 30. Idi mani kega meta jama, iya ko magalaki alati esso Raba, Senin, Rabu, Kamis, Jumat. Iya ko tulle appuasa padaki Nabi Daud, mappuasa siesso, buka siesso, mappuasa sibajanna, buka sibajanna. Idi mani kega meta pake. Aja mo tappuasa matteru-teru, macai lakkaitta. Jadi, makkuami tu. Jadi sebenarnya itu ibadah e, Pak, engka maneng. Idi mani kega tonroi melo fokus. Yang penting betul-betul kita bisa ikhlas. Sempajangnge, iyami sempajangnge, Pak, makalelleang. Apa iya ko puasa de najamai wijae, de nicalla tomatoanna. De napassu sekka anakta, de nicallai. Tapi iya ko de nassempajang anak'e, natanggung tomatoa dosana. Bahaya. Makanya tapagampang, patami pesantrengnge. Ke Sengkang, Assadia, pesantren macawe mega. Tapatamai. Makkeda magi ni patama koro, magampang. Iya ko tamai gurunna mani matu yappangolongeng. Pura tu patama koro malaika. Gurunna matu suro jama, iyampai patama koro pade ulle tuli suroi. Gurunna nai peppe. Amakkuamiro. Itu ampai pa anana'i passikola pesantren, makkeda de apa je namettama, de namarigaga, tampa ti tapatamai. Makkeda ko duangngesso mi nalari, engka natappewakko pole ni patamai nalari. Iya matu ko suro monri kada pura natu patama Puang, alena to mi atu lari, ganrusuni. Kan makkuami tu. Yo buko de nangka tapatamai pesantrengnge, makkeda memang enak, tadi metto anakka napassikola agama, ka idi nilai jemmu. Itu ampai ko engka anana isuro massempajang, na de nassempajang, tabarasai. Makkeda makai baba, Nabitta makkeda, ko nadapi 7 taung suroi massempajang. Iya ko nadapi 10 taung na de nassempajang, barasai. Iya ko naliweng iyaro de sekadai goreng. Tapi iyaro nanae 7 taung ni suro, 10 pi taung nappai barasa, berarti 3 taungngi massuro. 3 taung, 360-na esso lalenna sitaungnge. Eto? Siaga? 600. Lalenna sitaungnge. Berarti kali lima ni gare. Siessebbuki massuro. Nappa wedding mabbabba. Iyo pui di akkaduami suro, na teteppai barasani. De, 3 taungngi isuro. Apa 7 taung suroi massempajang, 10 pi taung nappa mubabba. Ko de najamai, berarti 3 taungngi isuro toli massuro matteru, aja jo tabbarasa, appaleci matteru okkoro. Nadapi 3 taung na de mopa, barasani. Jadi kekerasan itu sebenarnya bukan kekerasan, hanya engka memetto tau, Pak, nakennapi salima nappa mainge. Kametto anak makko, iyana de dibabba, de na mainge. Pa engka iya santriku makko, kenro-kenro tudang okki maroca. Tudang okko kadera plastik, kadera plastik sebbo. Okki wirinna jendela tudang, rappa kacana. Kenro-kenro massempajang tokki tu makarukka. Tette tuli alena, tapi iya ko purai babba, tappa mainge. Engka metto tau makko tu, Pak. Iyana isuro, isuro ipalece na cia, gennani tellu tau tapalece na demo pa babbani. Ah, iyaro mabbabba e maddupa-dupa mato. Aja nipeddiri, pada mui bainewe ko cia moto tababbai, tapi aja na babba tapakeangi aga. Tissu. Papi inge'na, mak. Apa, iya je tu ko botting paru, Pak, makanja mo tu batena matteddu, sayang. Anu maki salat. Botting paru, iya ko dua ni anak-anak. Huh, mati-mati rokok tu. Ngorok pertama. Itu ampai, Pak, maderri ka makkada, iya tu oroane makko maneng. Nah, itu. Makanya saya wasiatkan ini. Makkada, makanjaki passikola agama, nana, iya ko tasuroi massempajang, na de nassempajang purai babba, engka yappaiwang. Makkada ko suro monri, nasuro bang ma de nabarasaka. Kan nakenna mopi laleng. Iyo poko purai tababba, makkada pura metto na kasina babba, po de tia tomi manu. Selesai ni urusatta. Itu ampai makkada ko tami pesantren, anakta duangngesso nalari rewa aja na tamasussa. De metto nulle monro ko tu. Apa engka metto tu anak-anak de nulle monro pesantrengnge, magai. Apa imonrinna issa takkibbuai. Iya nengka anak-anak yakkibua imonrinna loro, napoji tu magguru agama. De tasuro lo pesantren, alena melo pesantren. Ko imonrinna loro, iya ko imonrinna issa, hais, maderri antara lo pesantren, maderri yolo lettu bolana pangantarana. Iya. Suroi mangaji de mettemma. Magai nasaba imonrinna issa. Jaji iya tonrongnge berhubungan makanja ladde sebelum dan sesudah sholat subuh sibawa sesudah sholat duhur. Magi nakkeda haddese'e, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut, kenapa bukan sore? Karena di situ ada tempat khusus yang bagus untuk membuat keturunan yang baik. Imonrinna loro. Aga memang idi tonri makkibu anakta. Iya ku imonrinna issa sabaraki. Siladaki tu pattujui. Makkeda wala ba apa ni apa Ustaz? Magampang tapabbaine si bapakna. Makkomi tu, Pak, Bu. Nasaba iya tu mendidik generasi berat, de na magampang. Mappammulai hakikai, engka memang natuntuna nalengi Nabitta. Iya ko aroane paggennei dua bembe, iya ko makkunrai ciddi. Tapi iya ko aroane pasinrajai bembe'na. Kapa de nasinraja, de nulle adele anakmu matu ko marajai. Iya ko manjaji anggota dewangngi makalasi. Iya nengka anak aroane hakikai na de nasinraja bembe'na, de nulle adele. Mabbage warisiki alena matu macecce tu. Makkoa. Iya tosi ko bembe makkunrai ciddi bembe, tapi ite aja rioloanna. Iya ko de nasinraja aja mupake untuk akikah perempuan. Itu tafaul. Sappa isinraja aja rioloanna. Nappa iya ko muhakekai anakmu, panna sebelah kanan, kaki belakang, paha sebelah kanan, alengi iya pimmanaengi supaya mabbarakkai. Nah, tawana sanro to mimmanae. Tapi makkeda bidang, bawangi bidangnge. To? Kemudian aja mupoloi bukunna malampe'e, aja mureppai bukunna mallibue, supaya anakmu utuh tulangnya hingga dia wafat. Yopo idi buku arusu'na ipolo tellu, ipeppe maneng aluruna bembe'e, onro tona nappai tellungesso itojang anakta buang pole tojangnge pikku, magai, ambo'na tettai bukunna bembe'na. Iya, itu janji Nabi. Masak dengan masakan yang manis, aja na mapesse nasunna. Jangan kasih lombok, kasih bumbunya dari gula sedikit supaya agak manis. Magai, supaya tuli macenningi atinna tauwe mite wijammu. De'ga tau lemmurengngi nyawa. Ya. Yopu idi tarila maica. Oh, Onro tona anakta tuli laigetti mi do cirina ko tama masigi. Apa idi mato pojiwi. Kemudian rambutnya cukur habis, jangan sisa walau hanya selembar. Nappai timbang siaga tanakna, belikan emas kemudian sedekahkan supaya anakmu mancaji tau decengi matu, de nancaji rokko. Makkitu, yopo idi ipabbulawengngi anakta, pak nenena maka seka. Tapahanni? Kemudian aja tolli itello manre ko mahakekaki, inasui nappa yassidekkang, yantarakangi tauwe, supaya mega yang menikmati dan rezekinya anakmu akan mudah datang. Aja tatarima passolo. Mammulani mapeddi ulu. Ya nengka anana ya hakekai natarima passolo tatajengngi. Namo tawaja okko tunrongnge dalle ko majjamai. Tapi ya nengka anana hakekai na de tatarima passolo, idi mi massidekka titai. Siselle tauwe tawarkangngi jama-jamang. Itu barakka. Nappa de tasiladda mongkosoki. Itu kuncinya. Nabi itu sudah ajarkan kita itu. Siangngesso, pitungngesso, 14 essona, 21 essona. Iyaro wettu ipake mahakeka. Iya ko depa nato sempat, carilah waktu kapan engkau sempat. Nasaba tellungesso mi sunnana. Antara 7 hari, 14 hari, dan 21 hari. Nah, makkuami tu. Jadi magampang je tu akikae. Cuma idi, depa to mahakeka naseng inreng mokko jolo. Manu pini waja. Mega masalah. Iya tu iya ampai ko loka bottingnge jarang ka manre. Pak mega tu tau, Pak, melli aga-aga de na manessa. Kega naseng catakmui jolo. Catakmui. Pappa bottingnge makkoro. Catakmui jolo. Iya kongka aga-aga de na manessa akadnya itu jual beli yang haram. Nah, makanya hati-hati ki. Apalagi ko makkeda podamui anu wale jolo baranna. Wah, itu bahaya. Aga ko mate, pekkoni. Makanya ko mappabbottingi tanggala 14, tapodangi tanggala 17 pi uwajai. Tacatakengnga. Selesai. Halala, iya poko makkeda catakmui jolo, panna pi muwaja. Nah, makanya Imam Asy-Syafi'i itu menggariskan, itu ada jual beli yang diharamkan. Hati-hati. Itu ampe ya jarang manre ko loka botting, Pak, mega ibu-ibu makor. Amagai, iyaro jolo pestai taro makanja. Malo ni makabellu, cari-cari kan, konikiang siaga 20 juta. Padahal siwenni mi cengari. Degaga tau manre makkoe. Cukup maneng, tapi bayar 80 juta. Hanya ingin indah. Padahal kene nataro iyaro dina, nammodalakang iya anakna ko pura botting, wedding 2 taung mi namadeceng wijanna. Tapi kebanggaan, cappu bawa di 20 juta degaga. De nasadar, niga de nasadar, makkunrai sesa. Tapi engka pa makkokko aliwe, waju saragang. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu. Nappai akkatellu mappangajiang, lima ni jilbabna. Itu bahaya. Kato waju-waju makkokko apa? Waju pabbunu lakkai, waju sisessa. Pabbunu lakkai ya tu. Ta 5 juta ellinna. Makko metija tu makkunraie, Pak. Engka alasanna, depa na baju-waju na madosa. Pak, ya name pake wajujuna tappa makkeda-makkedai matu te tulia mana napake, padahal de nangka nakkeda tau alena mi makkeda. Makko aga? Makkoa. Tu gaga, Pak, makkoni, Bu, lo wissa lasatta. Tu. Maka bello ko mello bottingnge ko monroi bolana de ga modele. Maderri iya mo dasterna napake tattellung puleng de natolaiwi. Naseng manyameng, Pak Ustaz, pekko tenna manyameng, na telluni sabbo, nappa patteppanna. Ini yang kadang menjadi masalah. Magai, nasaba hanya memperlihatkan keindahan di depan orang. Itu makanya hati-hati ki, Bu, de tu nawedding mapparfum makkunrai ko mello jokka. Pa makkeda Nabitta, sininna tauwe mimmawengnge tu dosana pada ko berzina ko. Itu bahaya. Tapi ya ko monroki kamara, idi mani bawang, parfum agi-agi tapake. Meki massempajang okko bolata, silakan pakai parfum, tidak masalah. Jadi makanya upasengi iya tu ko agamata pura yatoro. Minyak wanginya wanita nampak tapi tidak berbau. Nah, itu nampak, ke biasa gincu pita, tapi tidak berbau. Cuma engka masalah, Pak, ini cadar. Iyatu cadar e, ada ulama memakruhkan ketika dipakai sholat. Ada ulama memakruhkan. Iyatu ampai ko laowi te wukuf, disuruh lepas itu. Seandainya cadar itu, Pak, adalah menutup aurat, maka dia tidak boleh dilepas pada saat wukuf. Jadi wajah wanita itu bukan aurat. Ya, ko engka tau pakai cadar nakkeda wajib ditutup, itu keliru. Karena kenapa? Seandainya aurat wajahnya wanita, maka mestinya dia pakai pada saat wukuf di Arafah. Tapi cadar itu dilepas. Orang tawaf pun disuruh lepas cadar. Kenapa? Karena tawaf adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Itu kuncinya. Makanya harus ditahu ini. Mega apa tu tau mangaji, mangaji tu mau cadar wajib. Tidak pakai cadar masuk neraka. Ini yang jadi masalah. Nah, itu. Silahkan pakai yang mau pakai, karena itu adalah pakaian yang dibolehkan dalam Islam, akan tetapi penting. Kemudian, weh, sijanna mabbicara, jolo-jolo. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak, Bu, kuncina, makkedaka onna, aja lalo na de tajamai. Makanya, salat itu setiap masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Magi nengka cidi sempajang umum, kega sempajang umum, salat sunat hajat. Paham ya? Sempajang sunat hajat, meki mappabotting, sempajang sunat ki. Makkeda meka mappabotting, Ustaz, tapi ciaka seddi ko bosi, aja kamma bosi kasi nahalangeng tamuku, sempajang sunat ni, salat sunat hajat. Minta kepada Allah supaya ditahan dulu air hujan supaya tidak turun. Tapi makkeda pura na massempajang, Ustaz, na bosi to, barakka'na iyatu napano Puang Allah Ta'ala. Makkitu, meki no galungnge, engka gaga meta jama, iyanatu nengka yaseng sempajang sunnah hajat. Hajat itu apapun kemauan kita, yang penting baik. Meki mappatetto bola, engka gaga meta pamulai, silahkan. Meki melli kendaraan, silahkan. Cuma engka mi pesanna gurutta. Iya ko kendaraan me muellina, beli hari Senin. De naburu iyatu nengka pattolana. Iya ko anak-anak me mupassikola, bawa hari Salasa supaya magai berhasil iyatu. Aja mubawa esso Siningngi, apa hari Salasa itu diciptakan ilmu dan seluruh malaikat yang menopang ilmu itu di hari Salasa. Nah. Iya ko kendaraan aja telli Juma'i, magai napanrasa-rasa itu. Karena hari Jumat itu untuk ibadah, bukan untuk harta. Pesanna gurutta. Jadi itu ada hikmahnya itu. Makkeda maneng ka makkoro, Pak Ustaz, ada ilmunya. Waktu saja, Pak, ditentukan. Kega yaseng, wabil ashari hum yastaghfirun. Ada di waktu itu Puang Allah Ta'ala suruh istighfar. Kega wettu? Sahara. Iya ko wettunna melo tama subuh. Makanya makkeda te makan sahur. Makan di waktu sahara. Siaga wettunna ro, Pak Ustaz? 15 menit sebelum tama subuh. Makanya 10 menit itu paling bagus. Berarti iya ko imsak i tauwe, iyanatu yaseng sahara. Nah, iyanatu onrong makanja ladde manre subuh ko imsak i tauwe. Tapi aja tanre-nanre. Aga pale, anre mokki jolo tette 3 aja taniakangngi sahur. Tapi iyana macawe na wettue, alani karoma ciddi sibawa air putih, niatkan sahur. Jadi anre mokki jolo aja taniakangngi makan sahur. Tellu penne de namarigaga. Tapi nanti sahur, macawe wettue, ambil air putih, minum sedikit, baru makan kurma, baru minum, itulah yang diniatkan sahur. Kita dapatkan waktunya sunnah di akhir, kemudian kita juga dapat makanannya sunnah karena mengikuti Nabi sahur dengan kurma. Nah. Makkeda mape ara'e ko makkedai imsak, tidak boleh makan. Cocok ni, iya ko ara'e nasengngi imsak pas masuk subuh. Iya ko ku Indonesia imsak engka mopa 10 menit. Lampu kuning mi, tania pa lampu merah ko ku Indonesia. Magai nasaba naisseng tau panritata makkeda iya Ogie macapa. Apa namo macawe wettu tuli natambai mopa nanrena. Makkedani, "Oh, oh, oh," atamba mopi. Makanya yalengngi jada 10 menne. To. Iya ara'e roti na karoma, namo cicami nagareppu nemma inappa minung selesai. Yopi di ko yalai sisaji siladaki memma iciceng. Makanya dikasihlah jeda kehati-hatian. Iyanatu yaseng lampu kuning. Tapi okko tu makanja ladde to sahur. Nasaba wabil ashari hum yastaghfirun. Nah, tapahanni, Bu? Itu penting. Ko kiro millau doang makanja ladde, itarima paddoangeng okko tu. Kemudian, ini penting tu sampaikangngi. Makkeda iya tu sempajang onna engka sempajang umum, yasengnge sholat sunnah hajat. Sininna hajatta, sininna niatta akkattata madeceng, sholatkan. Agi-agi, meki lo lettukangngi anakta, sempajangngi. Iyami ko meloki jokka, engka yaseng sempajang sunnah musafir. Sebenarnya musafir itu intinya juga adalah hajat, supaya selamat dalam perjalanan. Kan makkomiro. Iya ko bimbangi mamili dua, antara dua, sempajang sunnah istikharah senna. Jadi engka maneng tu, Pak. Jadi iya tu ampai Nabitta ko engka masalahna tappa sempajang napake. Iyo pu idi tappa sanro. Esso aga bilang, "Cappu arabai, majaya tu aja niola." Padahal iya riasengnge cappu araba cicammi sitaung. Kega? Hari terakhir, hari Rabu terakhir di bulan Safar. Makkedai Jawae, Rabu Wakesan. Engka ko kitta'na Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Pada Rabu terakhir bulan Safar, 320.000 balak diturunkan Allah dari langit, itu berjalan selama 1 tahun berjalan. Sehingga iyaro essoe sebaiknya jangan melakukan perbuatan yang bisa, karena di situ tempatnya turun balak. Cicammi sitaung, hanya bulan terakhir, hari Rabu terakhir di bulan Safar. Yopo idi sininna raba paccappurengnge majaman. Karena tidak ditahu. Tapahang ya? Jadi itu nih yang mana, Pak? Engka kitta'na, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Ulama itu tinggal di Mesir 13 tahun, masuk ke Mekah menjadi guru besar karena dia 13 tahun belajar di Mekah. Kemudian ke Syria, baru masuk ke Indonesia, ke Makassar, di Sulawesi Selatan, 2 tahun 8 bulan. Ada mengatakan 3 tahun 8 bulan. Makanya ada kitabnya itu monumental. Namanya, kitabnya adalah kitab Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi ini yang dipakai sebagai kitab hikmah. Iyana tu engka secappu araba, engka yaseng bilang, dari situ sebenarnya. Engka maneng tu dasarna iyatu. Jadi ulama hikmah tapi bukan ulama fikih. Jadi mesti tapahang. Jadi ko engka tau matoatta makkeda mako-mako, berarti ini ilmu hikmah, bukan ilmu fikih. Tidak bisa dimasukkan dalam hukum. Ini perlu tapahang. Pak, mega tau, Pak, napasigaru-garu. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, makkedaka onna wija-wijatta, aleta, keluargata, yang penting makanjai sempajanna, tette matanna pappeneddingnge, tapi engka gaga pokok. Ko tajamai sempajangnge, Pak, bahaya ladde tu engka tau de nitarima sempajanna. Kega? Makkedai Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Tennia golongan selleng, ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungessoe. De to ga tau sisala ko kampong? Ha? Ha? De to gaga mega-ega. Aja, pakanjaki, Bu. Iya tu ko mate masessai. Nasaba nassakkarengngi Nabitta. Aga je pasisalai? Naseng aga je, Pak Ustaz? Bali bolae? Cocok ni, iya tu bali bolae makko memang. Maderri manu'na bali bolae menre bolae, iya tu ko manu'na bali bolae menre ko bolae, de tu nabbissa kaje. De nabbissa kaje. Maderri lalo tu ko irukkai jamba jolo nappa madde. Iyana tu namaderri macai tauwe, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Iya ko engkai manu'na bali bolamu jamba ngokko addemmu, aja mubissai tai manu'e. Addemmu namubissai. Tapahanni? Gurutta Kali Sidenrengi. Makkeda ko menre i manu'na bali bolamu, de tu nabbissa kaje na, menre bammi. De ko takko najambangi addemmu, aja mubissai tai manu'e, Pak, manoko ko tu. Bissaiwi addemmu, aja na tai manu'e bissai. Pak, iya ko addengngi mubissai iko punna. Iya ko tai manu'e tauwe punna. Iyana tu ampai manoko ko. Tapahanni? Iya. Makkitu. Pada miko engka bali bolata engka paona maliwa takkena lokko onro sedde bolata. Maddenna maneng daunna koro maddunru maddenna, aja taserringi daung paona tauwe, sedde bolata na taserring. Insya Allah madde toni daung paoe. Dena tamacai. Yo puidi, manuru pun mana? Pak mega toje tu bali bola maka sekke. Sideppeki mabbali bola, engka buana paoe lokko idi, yaro jolo nakodong alena nalai-nalai. Roppona nalengi bali bolana, nappa buana alena manyameng-nyameng. Bali bola kunru to iya tu. Jadi ini penting saya sampaikan. Ita pakanjaki assisumpungetta, padatta rupa tau, pakanjaki sempajatta, insya Allah salamaki. Iya tu, hablum minallah wa hablum minannas. Iya miko masalah salah sidinna, tette engka yonroi pertanggungjawaban. Tapi mudah-mudahan barakka'na kecintaata lokko Nabitta naweddingi lolongeng syafaat. Itu kuncinya. Makanya tapegai salawa'e lao ri Nabitta supaya weddingngi talolongeng syafaatna. Saya kira iyana upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka ciddi paddoangeng sering saya sampaikan, usahakan kita apalai. Itu adalah doa Ismul Azam. Tapake iyaro, Pak, Bu. Iyako namarejjini keadaangnge, dena gaga wedding yonroi millau tulung, tapakeni iyatu. Ismul Azam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kemudian kita pakai meminta, insya Allah tembus itu. Iyanatu yaseng doa Ismul Azam. Banyak itu sebenarnya, tapi saya hanya membaca yang paling pendek. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.